Duine den na haisteathaí a arciú le gairid is a Seán Mac Chinny ó Chiilchonní, a tháinig gobar an seo i Commission na Naontais Eorpaí i 2019, in éon na blianta caiteige ag studiar agus ag teagas Bhruiséil. Bhí samachtain sa túlann i Gceanada, America agus díreú chumá ar aithne chur ar a bubal áitiúil peáit in raibh cónaí ar thar lear. Is fearlam an teanga áitiúil a leabhar Tomás féidir. Bhíonn an rancíis sin úsáid agam agus go minic chumá an Tuircis sin úsáid agam. I dális agus in Gearmánis chumá. Gan ní ceol chur an tí arsúil amárach agus mar sin caithfidh mé bheith néata. Fuair mullatín den chéadúir ar bhí san astráil míohin agus tam chun clí leis an stíl sin ar feadh cúpla mí beidir an saoire. Ní dúirt mé le gur mullet a bhí bhuam. Bhí sort náire ar an mullet a lurg. Agus mar sin bíine is de cad a bhí bhuam agus de réir mar bhí si a bara dúirt si fan go fóil, bhfuilm sé tuairt mullet dis. Sin é, se. Dúirt si cén fáil ná dúirt lei sin an tús. Oui, c'est bon, oui. Níor chóir bheith bara go chuid an taobhanna. Níor hasú an go mbeadh sé bara an taobhanna. Ach bhí a caint. Níor bhar sé mar an, ar bhar? Tu aimes bien découper les laits? C'est ton boulot préféré? Marach bheith daoine te ó Chorcaigh, ó Bhéalferiste, ó Bhlaclia, ó Hamburg, beidh Chantal le tacht chun cócaireacht dhéanamh. Bí a dhéanamh le haid 100 duine sa tuig. So go dágus na háit eile arás an túlann Canada, America, dágus na háit san tuisc na bhreithas go raibh pobal agam. Bhí sa túlann díreach súlann se gálam, bhí sa Canada díreach Francí se gálam, agus mar sin bhíon i mo thuma héin isteach sna pobal teangan san. Nuair a bhí sam reachtain na háit san an gcónaí bhíon seachant go néarnach. Nuair a bhartaí san teach go dtí an bheilg, se bhí síime gom sa bhrancíis ach heasta bhain páirte go acha sa phobal iontach, bríomhar, gaelach, éarnach atá an sa chair seo. Is tócha go raibh sé sin ná rá sásta san háit na san. Airlí bhfuil minis sásta sa Bhruiséil. Ní mu swinine bhar aon eile fé láthach le an tráig leis méid tarsúlagam. Allô, oui, je voulais réserver une table, s'il vous plaît. 3 personnes. C'est au nom de Monsieur Fox. Tá taisteathair Aontas Eorpaí Seán Mac Chinny ar bhisean taobhachta, chun blas na héireann na amsú sa Bhruiséil Ilchultúire. Bhí sa macónaí in cúpla tír thar lear agus jiganá a rion lom dul daithí ar an saoil mar thimpealam. Ach ní raibh sios riamh a bhí chomá le Kerrygold na hÉireann. Ní bhíam ábalta tíre eile a dhithe. No, sulla a dhithe ach ní bhíam sásta leis. Mar sin pe tír go marim aonte a mé faoinse Kerrygold aimsiúil. Agus seo an aonse Kerrygold atá gomsa. Is siopa Britanach é. Se sin cóirtha niscuil an siúpa gastrú isteach ina thiúpa éarnach mar roimh seo tan bhreat Britanach fós an san
Ribh seo bhíoh sin a hiúpa Britanach ar fad ach leis an ratamacht ní raibh siad ábalta chail siad an sláthraí a bhí acu is asna agus féidir sulam gur raibh gur a chunan gnó a chailúnt ach tháinig SuperValu chuníad thabháilt go bunúsach an Mount Bhruiséil agus inis timpeall 8 fan géad dus Harry atá chun is so SuperValu a hagann siad seachas so Asda nó Péadrám a bhí is asna. Mar sin tá mise ar thóir an Kerrygold ar aonas cúpla canna Guinness chumá bhéidir. €5 necha tar sin sulim gur €8 na mar sin a bheochar centre Soáile. Tá sé déir ach tá an tím beligach déir chumá mar sin se chumá gom an Kerrygold a bháilt. Brillo pads mar bhí dhéanamar dinéir mór a cúpla teachtain hin bhí glasfaí róstáilte gin agus tá glantóir a gom, bhí sí tuairteach nar a bhéon rud a gom chun an tain a glanna mar sin. Ceannig minic Brillo pads an so agus ní raibh Brillo pads feice hiice siúd riomh mar gur beligachtaí. Sin ar baile daoine bhfuil irid 5 gur bheith marachtain sa bhelig nach fuil siad a habalta airí den cinál céine sa bhelige cinach cai siad an Brillo a bheith go. Agus bhíon rán í bhréanáin acu róte. Siomé sin chumá sta. Tá ciseán a gairí trám inis. A gá gom le cathú mát rééis bheith ómper timpeall an siopa. Bronzish leaves in the winter, so you have a little bit of contrast when you're sitting inside. There's a little bit of contrast between the golden colour of the grasses, which are taking their time to do it, seeing as it's their first year, and then you should have a nice play on colours, so that when you look out, there's always something going on in the garden. That's the Wogan taistrahar intas Orapí Sean McInchinny ó leir na ceira calana go dtí brúachhála ciún na Bhruiséile le gairid. Bhí seandan na tuis bheith na coní ar feadh reinfá bíontan sa gan éon cuairm a dhéanamh den Ardín agus nar tháinig mise bhartíos ar dúis gan éon dhéanamh sin Ardín agus ligean dá fás híon. Gimach sin na Ardín Sasanach mar deirtar as Frankíis, Jardin l'Anglaise. Ach bhí sé roiíonn agus ní raibh cumann acu ar agus bhartíos mo chara Páil a thuirtaisteach chun rudaí heftú sús beáin agus agsúlacht daithne a bheith ann ar dúis glas ar fad a bheith inis tá an gormagoin agus an brí darug glas agus is mála sin dom sásta. crabapple tree gives you everything in all the seasons. It gets beautiful spring flowers, and then it gets lovely leaves. Then it gets the fruits, obviously, is what we want. So you can make crabapple jelly. You can make an apple jelly out of that if you want to do it. If you're so inclined to do those things, Sean. I think you have a bit of a touch in the kitchen, don't you? So I have a person in the kitchen. Somebody in the kitchen cooking for him. One of the great benefits of that plant, as opposed to other hydrangeas, is that it... Tógach an Gáardín le bheith na Gáardín ó rialach dar ire. Tis go mím se in éireann go minic nuair a mím sa bhean mar hampla. Ní gá dar ire gombeach duine sa uair sa teachtain. Diatain ligint den Gáardín ar feadh mísa do mo gá. Tá íomháil ar gom den tiigh agus cé go bhfuil muil anna bhór ar an obair bhís ceanna gom. Chiam é teachtaráig dre an phlean a bhí an bhceann. Bhí áras anna císa gom agus cheanníos an tiigh seo agus solar na carach go dtí imil ar fad na carach. Sa smalam an ciúnas go mór. Pé fáid bhfuil an leis dtíirgin tiigh seo a chorú nuair chluisim an ciúnas sa stíthe bhíon baich as an rud tá dianta gom. Agus nuair haon go dtíon Bhruiséil mar ríte do gcónaí cén fá gur agus an áit sin. Níor heolaíos cimach sé riamh cho strasfar tiigh mar seo a chorú. Si decarálam go bhéon cinenne ceart atá dianta gom tiigh cinach agus tuairt féin a chorú ach is céim eile sa saoil é, tugra eile sa saoil agus tam chun teach tríd agus bheith an siar agus
beidir go meach fanarm darúd ar fadaí ana bhir. Ó bhí sa mo fáiste dear hin ní raibh riamh gach ara de bhíon an tail a bhí gom néon áit a bháin. Agus den chéadúir mar chuid a fásta bhí gach in bhíon héalta gom in éon áit a bháin. Agus tá rééis bheith díú ar náid sin a dhéanamh trim agus teolaí agus sláán. Agus be minn sagí ceann go bliain eile tréis an méis na bhaint amach má bhain amach é. Éon bhfuil aine rum sa tír seo tá siad a daí ar mé chlos i gurán fin Bhruiséil fin minic. Ach pe gurán I bheith gom dear na gcónaí níos an go sásta san áte. Ní was mé dú faoi imeacht.